W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen z wami. I z duchem Twoim. Прославляйте Бога. Прославляй Бога вся земля. Спевай песню имени Ягоному, отдавай Ему належную пошану. Аллилуйя. Подчас этой святой мши молюся за померлую Микулу Ирену, 30 дней по смерти, проси, щоб добрий милосердний Пан пробачив їй провини і прийняв у супольність усіх святих. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем спасти эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному, И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою слова, учинком и занепадом. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного.
Ісусу Христе, з Духом Святим у хвалі ховайся. Амен. Амен. Gloria in excelsis Deo. Gloria. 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Молимся. Боже, нехай Твой народ за все тешится обновленной молодостью Духа, как радуешься теперь верданию хвалу Твоего усыновления, с певной надеей чекав дня Твоего воскрешения. Проспала нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи, владарен в едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Amen. Czytanie Kniги Dzieł Apostolów. У день Пятидесятницы устал Петр разом с 11 и промовил мощным голосом до их: «Мужи юдейские, выслухайте гэтые словы. Иисус Назарету был мужем, якого Бог показал вам усилие, чудом и знаком, что Бог учинил праз Его сярод вас, як и сами ведаете. Вызначная воля и пробачение Божие выдало его, а вы, укрыжававши руками безбожных, забили его. Але Бог воскресил его, вызволивши от муков смерти. Бо немагчыма было, каб яна трымала его. Давид же говорить про его: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі, бо не пакінеш душы маёй у адкладні, не дасі святому Твайму убачыць крылья. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, ты напомніш мяне радасцю перад абліччам Твоим. Мужи и браты, дозвольте мне сказать вам открыто про патрыярха Давида, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж пророкам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне потомка ягона, ён прадбачыў і казаў пра воскресенне Христа, што не засталася душа яго ў адкладні, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса воскресіў Бог, чаму усе мы сведкі. Вось, узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святого, ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ти дорогу життя не покажеш, о Пані. Ти дорогу життя не покажеш, о Пані. Заховай мені, Боже, бо на Тебе сподіваюся. Сказав я Пану, ти мой Пан, Пан часто спадщини моєї і кілька моєго, я час мой тримає. Ти дорогу життя не покажеш, о Пані. Благословлю Пана, який
дал мне разум, мой лучше учит меня мое сердце, пальцы все-таки над моей грешила, мое пророчение я не похиснуся. Ты дорогу життя не показать Пане. Тому радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно. Но не покинешь души моею от Твоей, и не даси святому Твоему убачить тление. Ты дорогу життя мне покажеш, Пане. Ты дорогу життя мне покажеш, полнота радости перед Тобою, вечное счастье проворочь Тебе. Ты дорогу життя не покажеш, Пане. Czytanie pierwszego послания святого апостола Петра. Умилованные, коли вы называете айцом того, кто без продолжалости судить кожного поводле учинков его, то со страхом проводите час вашего земного вандрования. Ведайте, что нетленным серебром и золотом откуплены вы от марного життя, даденого вам айцами, але коштовною кров'ю Христа, як беззаганного і чистого ягнятя. І он був предвизначений ще до створення світу, але з'явився в опошні часи для вас, що повірили праз Його у Бога, який воскресив Його з мертвих і одарив хвалою, как ви мали віру і надію на Бога. Это Слово Божие. Дякуємо Богу. Алілуя, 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 алілуя. Пані Єзу, тлумач нам Писаний, нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия по Луки. Вось двое учняў Езуса ішлі ў вёску званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема. І размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» Яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Клеопа сказаў яму: «Ты, напэўна, адзін, хто жыве ў Єрусалем і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаўся ў іх: «Што?» Яны сказалі яму тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам магутным у чынках і ў слове перад Богам і ўсім народам, як першасвятары і правадары нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа, пасля ўсяго гэтага, мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася, але некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвіту каля магілы, але не знайшлі цела ягонага.
прыйшлі і сказалі, што бачылі анёла, які з'явіўся ім і паведаміў, што ён жыве. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцы, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісалі датычыла яго. І набліжаліся яны да вёскі, куды ішлі. І ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей, але яны настойлівалі, кажучы: «Застаньце з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. Тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго, але ён стаў небачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж сэрца не палала ў нас нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалим і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Слава Табе, Христе. Толькі евангеліста Лука апісвае сённяшнюю сітуацыю адносна вучняў, якія ёсць у дарозе. Гэта не апосталы, бо мы пачулі, што адзін з гэтых вучняў – гэта Клеопа. Апосталы – гэта 12, з якіх Ісус Христос набірае. Як ведаем, у гэты момант асталося там толькі 11, бо адзін здрадзіў і адабраў сабе жыццё. З гэтай здрады не мог прабачыць. Але гэта другое пытанне. А гэта былі вучні такія, што хадзілі за Ісусам Христом і таксама яго слухалі. Вельмі добра зналі яго навуку, бачылі таксама шмат цудаў. І мы бачым і чуем, што сёння было два вучні. Адзін ма на імя Клеопа, а другі ма на імя, можа, ксёндз Ян, можа, Магдалена, можа, Марыя, можа, Іосиф. Адзін з іх мае імя вашае, браты і сёстры. Калі хочаце, можаце прыйсці ў дарогу з Христом, каб разам з ім крочыць. Але паглядзім, што гэтыя вучні адыходзяць ад Єрусаліма. Єрусалім лічыцца горадам усіх святых. Чаму? Бо там адбыўся таксама найважнейшы акт збаўлення хрысціянства, чым адбылося нашае адкупленне. Яны адходзяць. Не маглі зразумець цалкам здарэння, якое там адбылося яшчэ нядаўна. Досыць свежая справа. Яшчэ цела думалі, што ляжыць у магіле, а аказалася, што гэта няма. Гэта першы дзень, про які мы тут сьогодні чуємо у Євангелії. Але таксама Ісус Христос, як бачимо, не оставляє гэтых вучняў, чаму бо яны ідуць в Емаус. Емаус аддаляюцца ад святасці і ідуць у сваім напрамку. Адыходзяць ад таго, што чулі, адыходзяць ад веры, адыходзяць ад касцёла, адыходзяць ад таго, што Божая, а дзесьці ідуць у сваім напрамку. Гэты горад Емаус для кожнага з нас можа быць розны. Для когосьці може бути гэтым горадам якась гульня тэлефанічная, камп'ютарная, для когосьці могуць быць грошы, для когосьці можа быць кар'ера, бо гэта мы аддаляемся, дзякуючы гэтай вёсцы, да якой імкнемся, дзесьці ад Пана Бога, бо гэта першая справа. І тут таксама гэтыя вучні аддаляюцца ад таго, што святое. А Ісус Христос ім гаварыў, калі навучаў: «Памятайце, калі я з мёртвых паўстану, пачуеце, спяшайце ў Галілею, там мяне сустрэнеце». А гэтыя вучні ідуць зусім у адменным напрамку. Па-першае, евангеліста нам хоча паказаць некалькі справ, якія тут адбываюцца. Адна з іх гаворыць, што калі гэтыя вучні адыходзілі ад касцёла, ад правды Бога, напісана сёння, сам Jesús падышоў да іх і ішоў з іх. Гэта першая справа, на якую сёння звяртае евангеліста. Бог пастаянна ідзе з чалавекам. Ён наш сябар, ён ідзе побач з намі. Ён нас не оставляе. І ў першай чарзе ён нічога не гаворыць. Чаму? Гэта першае. Гэта сяброўства ягонае вынікае ў першай чарзе на слуханні таго, што адбываецца ў сэрцы гэтых вучняў. Яны ідуць і размаўляюць між сабою
Все это, что здарилося, и не могут этого зразуметь. Это мы сегодня разважаем дорогу з Єрусалим до Емаус. А один со святых сказал, наибольшая дорога и наитруднейшая, наитяжелейшая, и она мает тысячи миллиарды километров. Это от розума до сердца. Не вы так близко. А как это зразуметь, некоторые правды веры, поглядите, сколько людям не вместится это в голове, и они хотят это зразуметь. И не могут сердцем, а только розумом, и конец. И отходят от Бога. Тотально отходят от Иерусалима, идут своим добрам. Але і так в землі йде Христос. І так Він хоче їм допомогти. В якийсь спосіб дасть їм надію, дасть їм цуд, який має допомогти їм. Він іде і слухає. Він не об'являється. Мог би сказати, ось це я, про кого ви розмовляєте. Чому не говорить? Тому що віра християнська свободна, вольна. Бог не буде набрасувати свою віру нікому з нас. Нам треба самим до цього дійти. Тільки може зробити нам якийсь цуд, якийсь знак нам показати, дякуючи якому ми могли приблизити до Бога. Ніколи на силу. Хоч мог бы это очень насильно, але нет. Бо вера сапраўдная, она не террористичная. Она вынікае цалкам з любові. А любов, она свободная. И эта свобода ёсць, она проявляется в этом. И бачим, что Иисус Христос ідзе і прислуховується усім справам. Нам питання. І нам так само сьогодні задає питання. Що сталося, що ви ідете в Єрусалим до Емаус? Що здарилося? Что здарилося варто у чоловіка запитати, який виходить з костюла? Чи таке питання поставили? Що? Що тебе турбує в такий спосіб? І часто чоловік не ведає, що його турбує. Отак вот така мода, такий тренд, так сяри виступають, так всім не говорять. І я так само відхожу, не ведаю чому. Бо всі такі йдуть, так як натовхують. Тупо, а не вперед. І за чимось новим, а не вміють доцінити того, що у нас є. А це віра. І вельми часто, як я вам говорив, пам'ятаєте, мы шукаем этой новой веры, не мы, а здесь много людей. Бо это христианское уже приелось. Уже неинтересно, что пришел, сел, повстал, клейшим, сел, повстал и конец вышел. А там новая какая-то вера, есть там, не знаю, есть четкие, есть речи, есть какие нас потягивают. А я только хвилево. Мы видим то, что новое нас интересует, а мы уже привыкаем к этой забавке, гульни, к этой дитя. Потому что там от Китая я их уже новую, мама, твоя мне новую гульню. А Бог это не гульня. Ми про це не пам'ятаємо. Але переходимо з цього моменту до другого знаку, який є сьогоднішній Євангелії. Ісус Христос, коли почув, що це сказали, розпочинає їм з ними розпізнавати, виясняти усю справу. Виясняти всю справу, дякуючи чому? Дякуючи тому, що обопирає все на Слові Божому. Хтось тебе сказав, який спосіб? Це ми покликані до такого способу, як наше життя, оно уписанное у Божье Слово, как уметь его там прочитать. Это есть просто такие медитации и разважания над Святым Писанием. Есть так званые, которые мы законники проводим каждый день о прочай недели, разважания над Божьим Словом. Вот такой способ, как его представить, запараллелить для своего життя и отчитать, что для меня сегодня это Слово Божье говорит. А в каким напрамку має мені покерувати. Гэта Божье Слово, и оно нам дадено, как мы. Например, коли мы поглядим, пам'ятаємо час звістування найсвятішої Пані Марії, ось там Юза, якому ангел не об'явився, ні. Він ангела убачив во сні, що це сон. Ми сьогодні бачимо шмат снов. І не збувається, не збувається. Так чому Юзеф повірив сну? Тому що, брати і сестри, ангел, який об'явився Юзефу во сні, скороговорчи, задари Марії, то, що в їй народжено, зачалося від Духа Святого, і буде звав Царь Христос, и он знал Святое Писание, и одразу эта параллель сошлася. А ангел во сне мне сказал слово докладное, какие учат Святое Писание. Ага, значит, это правда. То, что у Марии отбывается, это значит народжено и даст избавление свету. И мы идем глядя далее, потом и снова пророк Озая, Осая, Озая по-польску, напишет, что потомок Юзеф проснется, уже коли в Бетлеемі буде, і почує, і знову до нього ті слови, забирає і утікайте в Єгипет, утікає в Єгипет. Це все тому, що все написано у Святому Писанні, Юзеф добре знав Святое Писання. І тому іде, і читає своє життя відносно Святого Писання, і відносно своє життя відносно Ісуса Христа, який в його житті узростає, до якого так само, який йому був подарований, як він опікувався. А ми що, не святые Юзефи? Нам тоже Бог подарованный, как мы им опековались.
Можемо його відкинути, але можемо його адаптувати як істинний сябар, який є побач з нами і хоче нам допомагати. Не тільки стоять на місці. Ісус Христос виясняє їм те Слово Боже. Виясняє те, що відбулося в Святому Писанні. І далі ми бачимо, переходимо до третього пункту, який відбувається. А третій пункт, то так, затим ми читали так. І наближалися яны до вёски, куди йшли. І ён зробив вигляд, що хоче йти далі, а яны настойливо казали: «Застанься з нами, бо вже вечерея і день минає». Что это такое отбывается? Апостолы, лучшие братья апостолы, запрошают Иисуса Христа до себе в гостину. У односины есть, близкие односины. Чему? Вы сами потом скажете, что сердце наше не палало огнем, как нам Святое Писание снял. Это то, что Иисус Христос распалил их сердце любовью до Слова Божьего. Это змусило их вынести. Это что Иисус Христос? Останься с нами. Останься з нами. І тепер потім йде апошній пункт, на який ми тепер триваємо. Це і є ламання хліба, чи Евхаристія, святая імша, на якій ми відбуваємося, на якій ми тепер знаходимося. Ми вельми часто, як щось у житті відбувається, некоторі говорять такі, часами можна бачити так, якщо ти дерне, пошли імшу в цій день закажемо, або хтось скаже, добре було в цій день одразу імшу заказати. А поглядите, коли в цій імші відбулося, який шлях мучил был далекий. И они в каком моменте отошли. Иисус Христос идет побыть с нами. Это есть первый пункт. Потому как они нас осознают, слухают Божье Слово, пробуют его прочитать. Бо як это без Божьего Слова, якое відбувається, ми можемо удержать у святой душі? Ну ніяк. Это неможливо, это нереально. Тому это вельми важный пункт у святой душі, який є. Потом отбывается то, что мы Иисуса Христа запрошаем, как Он был с нами в близких отношениях с нами. И не только на хвилину якусь, бо написано, что они запросили, как Иисус Христос с ними был целую ночь. Не там это 5 хвилин, або 30 хвилин таким шатом, например. Не. Они на постоянно, на целую ночь говорят: останься с нами, бо уже вечерея, а куда ты пойдешь? Иисус Христос, когда остается с ними, например, тады, только тады распочинают распознавать Божие Слово, якое и в этом Божьем Слове распознают самого Христа. Просим за тем. Браты и сестры, как мы так само были подобны до этих учнев. И не только тогда, когда мы не отдаляемся, а когда мы и отдаляемся, когда мы поглядим, это дистанция 60 стадий, это 11,5 километра. Сколько мы вышли? От 3 до 5 годин. Чему? Это был крок не такие, как на перегрынке. На перегрынке средний крок, если нормально перегрынка молодежная, это мы шли 5 километров на годину, можно было бы дойти без перерыва. А их написано сегодня, и не останавливались они нас. И вот когда с Иисусом разговаривали, останавливались. Надо было приостанавливались и шли в дороге. Это Писание распомачивается от самого права Моисеева, от самого Моисеевых книг, аж до всех пророков, не 3 минуты, не 5 минут, там, где написано про Иисуса Христа. Там это кошмар. А теперь поглядим, когда мы познали Иисуса Христа, то они эту самую дистанцию поконали, можно сказать, в 1 годину. Прилетели на крыльях. Это як мы. У костел-то мы долго выбираемся, а истинности. Може, не треба ще когось примусити, ну, може, пошли. Ладно, нам треба само по себе примусити, так само себе наставити. А якщо з костела кажуть, як хоче йти. Може, той самий поділитися Божим словом, як має бути, не можна, пошли туди. А з другої сторони, вже, пішли, можна собі зайняти своїм життям нормально. Ну, це так само потрібно. Але як ми пам'ятали, що наше нормальне життя, воно так само уписане Евхаристію. Вот это наша подяка за то, что есть. Мы приходим сюда, как подяковать. Это ломание хлеба, якое відбувається. Коли поламали хлеб, Иисус Христос зник. И мы так само сегодня ловим хлеб, и мы верим, что в этой белой хосте коммуниканте, там есть живий Пан, правдивий, собрав. Він не бачив для наших очей, а він той самий, який об'явився учням, який з'явився апостолам після мертвих повстання, який з'явився Марії Магдалині, і шмат кому, коли об'являвся, як ми будемо читати, а коли було у небо взяття, не було 6 кроватей, а не було взяття, то з'явився більше 500 на раз, людям, які бачили, одної з Євангелій, яку ми прочитаємо, потім колись розмовляти. Віру в одиного Бога, а Отця Всемогутнього, всякувачного і небачного, і в одиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого,
перед всеми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз Яковом все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего славления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный от самого за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Поjednanie z naszym воскреслым Паном, який прагне одарить спокоем своих верных и всех, кто шукая правды, вознесет до Бога нашей молитвы. Молимся за Святый Костел, как Он обещал всем людям радостную новину о избавлении. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За христианских миссионеров, как Божие Слово, якое энергия помогало людям познать соправдного Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За христианские семьи, как они возрастали у Христовой любови и едности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За наших близких померлых в особливый способ Микула Ирена, 30 дней по смерти, как добрый милосердный Пан пробачил ей провины и принял всю вольность всех святых. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За нас тут присутных, как уделу таємниці Святої Мши, поглибляв нашу віру, умацовував наше християнське свідчення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Мой человеки, з'єднав нас у своей любови учеников хвала у воскрешения Твоего Сына, да могла нам открыть каждовность крыжовой охвяры праз Христа Пана нашего. Аминь. У белых стрелочках было 151. Молитесь, как мою и вашу охвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай вам Бог примя отрягу с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прими просим дарить всякую чага Костела, якому Ты подаровал великую и великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами.
Ciebie, Panie, zаўсёды славили, а особливо в этот час больше урочисто вещали Твою хвалу. Коли Христос была вероваты, як нашая Пасха, боjąca правдая ягнё, и Он взял грехи света и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам житье брат свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа. А хоре ангелов разом с усими святыми śpiewają Tobie hymn chwały, niespynna usklikający. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, осанна на вышинях, осанна на вышинях. Благословенный Твой, Твоите имя Пана, благословенный Твой, Твоите имя Пана. Осанна на вышинях, осанна на вышинях, осанна на вышинях. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці, у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары растою Духа Твоего, как яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bjarzycie i picie z jego się, bo гэта jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта великая таямница веры, Shalimstwie Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoją woskresenie i czekają swoją przystaupanie. Wydający śmierci z mrocznych powstania Twojego Syna, achiaruję Tobie, Panie, chleb życia i zbawienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi stać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как всех нас, приймаючи в тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал любови, разом с Папом нашим Львом, Бискупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай про слугу Твою, Ирену, якую Ты 30 дней тому назад покликал до себе с этого свету. Дозволь ёй, якая стала праз хрост подобными у смерти для Твоего Сына, так само удзельнічаць у Яго ў воскресении. Памятай, так само про братов и сестер наших, якія паснули ў надзеі на воскрешение,
и про всех, кто в ласке Твоей отошел с этого свету, и дозволь им уважить святво обличие Твоего. Просим Тебе, zmiłujся над всеми нами, как мы заслужили удел жития вечным, в едности с Najświętейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранника, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, благословенным księdzом Брониславом Маркевичем и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христови у Христе, Тебе Божа Ojca Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Называемся детьми Божьими и изъявляемся, того смиряемся казалось. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Prosię Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła, daj łaskawa upokoju dni nasze, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и причься Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твоего радостно и мост, и хвала на веки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам. Proszę, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego, i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a daruj Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Аминь. Я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Угодник Коляровых спевников номер 22. Федных спевников номер 255.
Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який єднанню сакраментом вічного життя, і приведи його до хвалебного воскрешення, праз Христа Пана нашого. Objawy 21 красовика во второк успомнить святого Анзельма, бискупа и доктора Костела. 25-го у субботу свята святого Марка, евангелиста. Сегодняшняя третья неделя месяца, так званая инвестиционная, все п'ять предназначенные на будову, за які щиро дякую. У ближайшую середу, 22 красовика, святая имша отбудется только у 15:00. Увечері святої мши у эту середу не буде. Припоминаю, что первая святая коммуния в нашей парафии отбудется 17 мая у 13:30, а годовина первой святой коммунии отбудется 10 мая у 12:00. Так само святая мша будет отправлена на заканчение катехетичного года, а после святой мши, коли надворье дозволить, пикник, на який щиро запрошаємо. Дякую за ахвярование на будову, за супольную индивидуальную молитву, за спев я правду литургичную, прибирание каплицы тем, кто дежурил. Еще раз дякую всем тем, кто причинился до приготовления вербочек, а так само их распровожал верхнюю неделю. Ахвяры, складенные на будовництво, вынесли 5973 рублей. Есть номер часописа Аве Мария, коли ласка верите, читаете, поглядайте свою веру. Помолимся за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменин, ювілей, хто чекає народів дітей, за Василісу і її батьків, їх розпит на году хросту, за добродіїв хліродавців нашої парафії, так само нових добродіїв будівництва санктуаря Божої милосердності, і за нас, заручаючи кожного по отсотку опеці Маті Божої, Твоєї обороні отдаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погашай молению нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсюди, Павна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Мені добре, що ви є, що приходиться за кожного з вас. Дякую вам, Богу. Примите Божие благословение, нехай на вас наполнится правдой, радостью и спокоем. Пан с вами. И с духом твоим. Отверите ваши головы на благословение. Бог, який размертвый повстание своего одинородного Сына, спасал вам даре откупления и усыновления, нехай благословить вас и наполнить духовной радостью. Аминь. Откупитель Иисус Христос, який назавжди одарил вас соправдной свободой, нехай дасть вам удел вечной спадщине. Аминь. Проскрост вы с мертвых повстали с Христом у веры, нехай праведное житье вас поедная зим небесная ичине. Аминь. Благословение всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуємо Богу. Святый Архангеле Михаиле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа, покорно гроші, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у первого шатана і інших злих духов, які нас будущують по світі. Аминь. за наших близких померлых, за померлую Ирену, у владарка неба устешься, аллилуйя, бо той, кого ты под сердцем носила, аллилуйя. У воскресенных проказывал, аллилуйя,
Богу за нас молися, аллилуйя. Веселися и радуйся, Панна Мария, аллилуйя. Бог воскрес, Пан правдива, аллилуйя. Молимся, Боже, Ты празднуй воскрешение Твоего Сына, Пана нашего Иисуса Христа, наполним свет радостью, учини просим, как про заступництво Его Мати, Панны Марии, мы открывали радость вечного життя, брат Христа, Пана нашего, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была скорбе, теперь завсёды, и навеки вечные. Аминь. Добрий Єзо наш Пanie, Дай им вечное спасение. нехай odpoczywają u spokoju wiecznym. Аминь. Номер 157. Нехай буде похвалено. Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай буде похваленный, наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай буде похваленный, наисвятейший сакрамент, правдивое тело и